Результати первата ера на програма Амбасадор от перед кротом. Здравейте, хора переде, де започнемо наше та відео із скам Деви Благодаря за активності. Коєте показує под відео то. Кате пише толково много коментар. І сега можем, де започнемо. Не ж те говоримо зараз отите. От первата ера на програма та крота Амбасадор. На 15 май. На офіціалі на страниці на крота в твіттер. Екіп до проєкту обожте. І пусна новина те зараз отите. От первата ера. На програму та посланник. Та це публікація глас. Обште около 4000 і траста посланниці для характерати програмата за посланниці. Тобе естрахотен показател. Такий набор беше така. Чек кото се може. Повече хора да могат. Да научат за проекта через соціальні мережі. Следва. Колка задачі бяха ісполнені. Тези числа са невероятні. Ви слезат на 80. І 2000. А каброїта. Один посланник е ісполнив 19 задач. Ну, нека не забряваме, чи первите посланниці. На верха ісполнаха многое по халям про задач. Отези на діното. То є сколкоте по низ екранах сибал. Толково помалко задачі і правила. От своє ема іскам. Да благодаря на всички. За що та пише свершена огромна робота. І продовжуємо наперед. Дава несе інформація за обште брой точки. Соответно, обште брой точки е всички. Точки от всички ісполнені, задачі от всички учасниці. Та за сума достигне почти. Един сет мілен точки. Тове е много добрий результат. Да применем ки, найто інтересно. Найінтересно та еколко, долара. Са удалене за посланницьката програма. Това саду 80 000 долара. Ну і скам та поясня. Това не все монограда в долари. Ще не бити даної, доки не напряг крот. На стоїнс 180 000 долара. На ціна та на стинга. То є ще получимо жетони на первата ціна, кейте емно то хотина. Наприклад, нека гора зберем виз основ. На моя опит. Моя та награда в точки. L8 мілі. Ока я присвяти на формула. Та є приблизно 7400 крота токена. І в долара відраження ще получше 1000 і 300 долара процена на токен. От 0.18 цента. Тобто мога, де получу та за сума. На ціна та на ідо. І ако токени траста, то хава награда та в доларах. Еквівалент ще на ресна. Супределен процент. І то ва само за няколко. Час і време. Кое то дреб ваше, де посвети на проєкта. За кое то получихте. Така вона награда і дори повече. Когато питати всичко возможно, та помогнете на проєкта. Екіп на кроду щедро, ще ви визнаграєте за та за помощ. Това естечка кейте мам радвах, за та за дивна полезна. Не забрівайте та пишіть коментарі та задавати любими. Мистер Атлант беше з вас. До скоро!